Karbi anglong news channel along berta than pon chia bang nilimen sami merjilin han sepi tangte pini aberta angton ben archuponik tha Aphlc Lumbajong CC pen Disama Paklangso PS pen kahumrida lapen ke ongdung Aphlc aphan ning ka chethe arwadatum chetong dun pen cherok tok amaita ingnipo Lakhakri Narkep Lumbajong constituency arlo anso se All Party Hills Leader Conference Aphlc kapangtang chiaphan hiramtang hithi ruini aprang pen Aphlc Lumbajong constituency committee pen Pathu Piponsi Pregjam polling station along kahumridam ason thotsi there niphai inko reser kep hom tiarni Lumbajong constituency ke parlo Paklangso PS mate Disama Joy Singh Teron arong along PS kachihumri amai kapedupon abierta nangle Narlo chitim por phai krihini apor pen Disama birik timung LP school Pathu Aklam along song kapangtang ponchia phan ongdu Aphlc ke kroi arwadatum chipengsi mai pedupon Aphlc Lumbajong CC amai phu mate Aphlc Lumbajong ex MAC a candidate Rajen Timung Kacharipon amayalong Anthony Timung Pensi aluhi kapachini apor enpo Bangso amayalong aluhi amana pengpen Aphlc President IAS retired J.I. Kathar VP Rajesh Tiso Women Wing Secretary in charge Sangpi Kakurong PP Anparta Diuri Teron Relip Ronghang P Jacqueline Ingleng P Paniram Timung Khonsing Rong P Lapen Kaprek Manpeng Kedwatum Chetongdun Bangso ahud Aphlc Central Committee Women Wing Secretary Sangpi Kakurong PP Kaning Chepon ke non barikha ke phang ok apor nangle tanglo malomso merihing ame mate karen kedam anta ke phang ok kachechak un eajok inverter battery munidatum chenam replo bonta 1951 pen 1952 aningkan mate Karbi Anglong Autonomous Council kimrangre aprang pen kaboche arong mijung langkaijan ahawar aradatum mesen atowar mesen kijun alang awar saipuke a phialamlo merihing mate karen anta bithek thelang puke council kacharia tumta chetherak nangji lapen lahiloma BJP tum development puta karju pedupo Lason thotsi Aphlc dunmai phu Rajesh Tiso kaning Japon ke Lumbajong ahawar along Aphlc kangtang ason thotsi nilip ahawar along ta Aphlc ingtang piktang lo bang sojok BJP aphan arkok lorpo Aphlc jongsi ke hailote inglong aratsi ke hailo pusi radaphan thanpo Aphlc Central Committee President J.I. Katharpen Labangso Amai Kachingrum Pon along Lamthe Kethanpon BJP Asorkar Karbi Anglong Ariso Ejang Atumaphan Sakuri Anta Bithekte Non Solar Power Project Sainik School Compressed Biogas CBG Lahai A Company 1C Karbi Anglong Ariso Ejang Aphan Sakuri Kipi Ponchi Puke Chobaya Lamlo Lahai Company one way that sita ilitum a council along 30 department do ko anlo ilitum Karbi Ariso Ejang aphan Sakuri Kipipo Lada Karbi Anglong alongle company aphan longle George that sita un tangte kopilo ilitum alongle phelang kapre company aphan kepek ponang chipusi BJP Asorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council Kacharipon atumaphan arbokpon Karbi Anglong alongle Madua Phanta longle pek longle Athema ilitum aso asu atuma phan matha ponangji e phrang ke wangji lang akaya phan matha ponangji pusi rat kachingrum ammayalong lamthe thanpon lapen cherok tok pensi ilitum Aphlc asong pen donangji pusi thantekang News report Karbi Anglong News Channel Sakuri awedet lo ma itum lo Pipedet apa sih kawedet lo Kipi pun deh ikaun 30 departments along day APA PWD along agriculture along irrigation along PHE along soil conservation along forest along education department along social welfare along ke ong so alikar itum government na sakuri nang athai ke ong itum hanang pipedet non
ยองสีตุ้มมันสักคนนั่งปิงตุ้มก็เดละอัมบันเนี่ยพันวันเวปิดตะจกลูละกี่ละน้องสีตุ้ม30 department ลง department ทอมเก็บลงเกดอันอ government สักคนยองสีอิลิตุ้มมันนั่ง PS การบีละเป็นอิงลงรัฐตุ้มมัน PS พลเตจิตตังเอ็ดตาหินได้เกดทุยละitu ambania panwan lo te pilo ye plan teklong lo kadi ala Assam Rifles sawan tan lo bo nang itu mantu nebang lut dap chok long ma sakori ke chok klem dun ke apia lam lo lut dam long li la pen hala bukajan cement factory long da wan tan lo bodi hala cement ma aduk jang phlo ma hala cancer ka pe long la pen asthma ka pe long la bang claim lo se ta da kai sakori ke long dun de inuta sakori long dun de di la pen railway line ta la punang pe chon phlut lo la to ke la non ke claim ka li te ma la bang ke se ta railway line na long ta itu ne sakori long dun de di amat ko pi lo chumang atom chomata India sotum railway line silam bor idak lo Jagirot pen Barney hat an silam bor idak lo amat bang chumbang atum papewang long le det a train papewang long le det bang atima train ke wang le lote railway ke wang le lote kasi wan le ji bongali bihari si wan le ji kente la boy papewang long le det hala tum bang ke itu mangala tu ke 1901 aning kansi la railway line ke wang ko la bang la som na break la seta la da bang ta non anda itu man sakuri nang pimi ke di kuman ni long don loma sakor hala railway station long garbiatum dukani di dun prok loma long le ke di itu man long le ke di hadak sa dukan pini ingi dun long loma long le da populon de la la hello itu la pen aku son taksi do olang la pen hala lobon ghat along bodi lobon ghat along go pilone uranium hadak nang purlo non ningkan phot kep baglo itu nge jok te chini dun de ada lut long le ada la si non ambani lewang seta adani lewang seta ilitum ka kopini ka chulong dun dia pot ka di laki thang da long dun thek thelo laki itu manganang pipedaji Kopi apa sih nang PPG lata necini lata akita palong do non lacot galilang deh Ganjang Valley bodi Ganjang Valley puha Singhason natu hadak mesin pende tapon lo bodi non share la pen ke anda galilu la galong lege jo alam mangi alam et he vet lo lage long lege che jo non ilitum long lege jor pen long li itum apan itum hanang pilu ke compensation ng PG pulo itum long le ador bang ng pachini lo setahala long le avelu ko bang ke itum hanang pachini ne derlo amak mane ohomia pen pulote amak dam tu jani boloi die kintu mullo te jani boni die mullo ami na janu ami dam tu jane matro ami dam tu janu mullo na janu mullo po bang pilo lage pinita doyelang ningkan suri ta doyelang solong lia bangke itu long yong si dokok lote nono bangke kheti ke claim pomene morningkan pharoi si ko kopilone claim email yelang ningkan pharoi hinia phita kopine claim email yelang la bangke avelu pula gal mullo pula ale puta kali binong ali mullo po bangke ale pula ta profit pu binak lata yo Teta mullo kai kita ke dover ali kalang lo kai kita ke dover ali abang alom soal ali abang dagali itum karbiatum inglong arat la hello ke chini ne ben la hello itum ke chini na yi lumbajang MSC homostia bang la pe along a break ta lo Veta dak polling station along tin na chihumri da makam sin itu claim lo atema ilitum ke life and death question pinak karbiatum inglong aratum hanke bangke chiatum ong pik hangjang lo anke ilitum kachini ne penajok ke chiatum long patum dun thurong titilo lamasi edet ke vir non
Ambani tahu Adani tahu mana ni atum anda itu malong lenang tilap po. Sik sidul la teng benge tribe kecil tungge tribal long le nang cerai long le non ke alang le tungge company po men and lock masi backdoor pensi ili tu malong le nang tiya kam si claim bomb lo penang ti bomb lo ha solar project tang ho ha ingchin ki tugi tang ho boga Chondon arong ki AG tang ho hala dakta 10,000 bighas la son si ga cerai la son along la si ili tum phan ke hala monusmriti long ke tok du la tum la bongo sena tum la pen ke RSS tum ke tok du ye tribal la tum ke long li ahem pu che plang long li pu ye che plang ker tang pu la mo si li tum phan long li ahem pu na pa che plang long li det ya phan si la sik schedule ka pi phuk yi akam claim bom la athema sik schedule pen na jok si ili tung ke long li ahem pu ke man Aphlc ta long le hem phuman lo la pen non akimi aron hota ko sik schedule pen pot si litum long le hem phuman lo det hem phuman lo non itum long le hem phu la pen det hem phu na pe man long le det ja phansi la backdoor pen RSS asum BJP tum Bongo Sena tum Bihar Sena tum company amen NC tum long le nang thia kam ke claim la pot si la na pe thi long le det ji pulo tang te APHLC phan ajak kong pira election pa pe hai det de tik ke la long le e det na pithi long le det ya phan ke jok ta claim un elu anut ka prek tung ke national party tung ke jasemet ke BJP congress tung la ke claim klelo la sinon di PHLC di tung ka pangtang ya phan lok si pangtang bom lo ing tang o lo ta pangtang nei ke pin chong ya phan in tung ke claim Kiro pipar piklo pininilitum ladak Lumbajong constituency ang kangalong Jasemet ladak Paklangso appears along nitum nang humri lo penilitum Lumbajong constituency committee hoin penitum ceparai ponlo JPS itum kachi humri jiapan paso kachi parai ateng pensi pinilitum kedam tang mijung habar pensin tum nang cheng lo lapen nang cheng sepini ladak bangke second anitum dak Hongnya phong kachi humri la bangso PS kachi humri nitum wang lo penitum kedam tang ahut election ahut aname ladak PS menabang nitum phan mesen bensin nitum phan pe hai ponlo EPHLC phan lapen non jasemet rada tum chini bom lo kachini ya theke la hello BJP tum jong hele development alam ningje pusatame latum longle ka chojo lapen kaprek inglong so phan ke pasung ke paduk akam ben apart thang hekte non langdam lo nang development pulo setame pu ke keche ke bia tum se bang sakurian na bang nang cherai theblo development pu bom lo pu ke development amen pen peni scheme deng po pa peni project deng po latame longli indirectly pen bang ke alang tum lason si mane da indirectly or directly lake theklo lo lake longli ka chojo rakam non solar project along tame 18,000 bighas lason si iron ore non ki 4G kado be singhason along tame la ta long le ka chojo rakam lo la pe lason tak taxi aku non doping lang sainik school biogas non jitu niki non la adani phan long le ke pegi pula bagani tum chedon mase chedon delo EPHLC penge lasi non langnam elonang ilitum bangso non ke cari bom a BJP sarkar ke lake inglong sopan ke pasung abidicho inglong sotoman ka chenek abidicho tuliram rong hang lake isi kupilo polote alang like ini putot lun chotna a staring lake ha Guwahati ha Delhi pen lake alang lipan himonto kopima ka parting hal Amit Shah tun kopima ke toy halasi yes sir pupunang ko alang li halasi non la pupamasi tum adet ke non itu malong lip helang ke kivir dia nasi dam bom lo laso pena posinon inglong so tum andum chini bom lo chingrum bom lo je BJP long do bom de itum wir popo bangke inglong rat atum atok anu kido tum non chini bom lo penon wang bom lo lasi non pudam lo nang dak het tuliram rong hang mohetani lilam than hut pupon lo alang lia bagan bahari do buguria bagan ne halaso abuguri ke eji po amen pen ajo
inut forest asai ki ke klema bang ni ranger ne pini alangli phan ke suspension an se ki bichu je lake marat longri pu la so area ke pu kipu dun pe na po buguri arong ke elong hala inglong ara tum rong chukim hem ka chukim ke kim long le free la GCB patong la ne kai la pusan se ke claim pasila ke chok se hectic la pen tuliram rong ha ke hai alangli kai ta ki pulo inglong mane itu me thanga khai phan ke paching thuri phan se ne ka me claim lo pu alangli dak farm do la ka do beta chini prong no chainong bahari ke pangreng do chaino to ma fan na vekrai sata inglong so tum pini vote alangli phan ke jok pen ke pahaya tum pini ani ahem pen ke che jablong kya helowing alam lo ante langdam na la tong kang hon lo ma alangli ahem la ana hem ke me kuti pli pho ahem che theng rai che theng phun non ke par jab la bang so ahem kom se kom nangli 200 crore bak ahem so senon ke parja pulote lage koma tangkalo tuliram rong hanga dormaha ko ano ke du tuliram rong hanga dormaha la ana bidele kalima ante halake rada tangkalo ke di rada tangka se alang ke chuko panglim loga omor sing ti so punon tuliram rong hang punon lasila tim kar biang lo tum ke aslogan masih pulo na khaunga na khane dunga la ke aslogan ni meo setame rong asor dum ha pichulong le alang tum mangsi chothula la puson non lumba jongalong ring awe aring pichita kituk patang te ni tum gadam ta ana ring alam da paklang piklo langsung piklo non lumba jong atum heb lablo hidiana dong prenan heb lablo arbe kawe pen pot aposi non prab jin pen la ke ring an hala kontraktor nili tum arjulong lo mohon tiso pen kapre tum dalang cepatang serak ning la lumba jong long ring ke tang te do an ko ane 300-400 sose mane 1500 nus bagdo dak ring ke tang te nili tum non nang li tum true media hoi phana chuning rilo nang li tum dame un an men ke paklang ponje phan yana tum phana chuning ripon ahok alam ke paklang ponje phan lasi non da lumba jong long la pusana kisung do non arbe nang le lobote tohar ke le dim do lang ki mesan ke jun long adim ave la pen karenda ve la pusana adim do pik lasi jong hele alang le tum development betame hala development amen tuliram rong hang chingki dopen ajir po song che krong atuma gundagiri tum jong hele che krong sata ali ave la tum ahok pe dange lasi pini ni tum APHLC pe ladak paklangso nang humri ia thekela hello just met abangke inglong so tum ning isi ke dolo apor lo lepen ning isi ke do pena pose pini da ke thongla hajar musi pini da wang lo apen kedam tang hut ke pahe som thasi non sa tamini tum anso se arjap thibji pen mohe teron sang hota ningelo hem kar kok ke soni ar phek pen sikar kok philolong ar kok ipote thongprang men se ar kok ji hem along jong si ar kok ipote ar phek ke mi pen se ar kok ji ar phek ke mi pen ar kok lo porte lake aduk do an sang ti do an ar kok lor ji la son thak thak si kedam tang aprang hut Arvind Kejriwal Delhi long halaka simbol ta ar phek simbol habang hadak Delhi long Prime Minister Narendra Modi tum dokok ta bang ar kok lor son thak thak se non next la non MLA hut MAC hut 2027 da non la constituency inkora trok da ar phek ke mi pensi la ka duk ka we hem kar kok son thak thak si tum la BJP phan ga ar kok lor nang pola la hello kardo tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu